ndi Sports Arena kuchokera kuno ku TTV, program ina ya nkhani za masewero. Ndipo program ya lero timawunikiranso kuti kumapeto asabata imene yathayi zinali motani nanga kumene tikupitako tikhale tikuyenda motani. Nkhani yayikulu kwambiri, Blue Eagles mu FDH Bank Premiership ndi imene ikutsogolera ligi pa number 1 ndi 16 points, ndipo timu ya Blue Eagles yachita izi itakhaulitsa timu ya Karonga 3-2 pa masewero amene alipo pa Nankhaka, pamene matimu a Mighty Wanderers adafunsa mphamvu ndi timu ija ya Ekaya 1-1. Bullets kupeza chipambano, a dramatic win against KB pa bwalo la Silver lolo limene lapitali, ikakhala Masters yamenyedwa pa kwawo 3-1 ndi timu ya Clark SC kupeza chipambano for the very first time chiyambireni masewero am FDH Bank Premiership. Tikapita kunja kwa dziko lino nkhani zokhudza FIFA World Cup, matimu aku Africa patapita masewero awiri palibepo timu imene yapeza mapoint okwana 6 kapena mwachidule palibe timu imene yapanga qualify, koma pali mwayi kumatimu ngati Egypt, Ivory Coast, Morocco atha kupanga qualify malinganizo otsatira zimene angathe kupeza masewero awo omaliza. Koma tili ndi mayiko ngati Mexico, United States of America ngati mwa ena amene kupatizirapo Germany amene apanga kale qualify ndithu ndime ina ya matimu 32 patakali pano pakuta kwa masewero awiri. Dzina langa ndi coach player Peter Forte, alolalole akanakane koma wa Times Group. Ndikupempheni kuti tikhale limodzi. Tikuyamba programu hii ndi FDH Bank Premiership chifukwa timu ija ya Blue Eagles kuchokera ku Nankhaka area 30 ndi imene yanyamula matimu onse malai muno mchiko chimenechi kukhala pa number 1, ndipo potsatira zotsatira za masewero amene analiko loweri kwa ndira mulungu tikhale tikupatsirani apa zotsatira kuti kodi zinali motani, komanso log table patakali pano ikuoneka motani. First of all tikhale tikupatsirani kuti kodi random results, full detailed results za FDH Bank Premiership chitonthonzi chikuoneka motani. Kenako as we go tikhale tikupatsirani log table. Koma poyamba Francis Pata ndinofuna ndikulandireko program imeneyi. Uli bwanji? Ine ndi mnoga inu yamwe. Ndathokoza sikoma kwambiri kuti tikhale limodzi program ya Sports Arena, program ya nkhani za masewero. Tukamba za FDH Bank Premiership. Log table ikuonetsa tsopano kunena kuti timu ya Blue Eagles ya asilikali ya polisi ku area 30 kulilongwe ndi amene akutsogolera. Blue Eagles ikuoneka kuti this season yapanga sembo anyamata ng'ono mujanna kambaso I think maprogram ambuyo nakazakamba koso kuti imene ikuchosa ankhalakale ikubwesa ana achisozeraso pano amene panapagwirana kwambiri ndi kocha amene Declan akakuona ndezi kuonesa zikupelezera kuti anyamata amene akuoneka kuti ndiluso akualimpikisa kuti azikhulire mwayi wokha pano pautha kuona kuti timu imene yapambana masewero kwana 5 pa masewero 7 amene yasewera yagonja kamozi yapanga draw kamozi ili ndi 16 points nde uthabe kuona kuti pano pa this season Blue Eagles ngata matimu ena sasamala ita kuzizimusa wina wake. Chabwino kuona zotsatira mmene zinalili chifukwa Mighty Wanderers kubwera pa number 2, timu ya Silver Strikers pa number 3, Bullets yabwera pa number 4 ndi mapoint okwana ita pakali pano 13, so panochokera pa 10 kubwera pa 13 points, koma Wanderers ndi Silver ali pa 14 points. Wanderers pa number 2, Silver pa number 3, Bullets yabwera pa number 4 ndi 13 points, just a point behind Silver ndi Wanderers, komano ali ndi 3 points behind the Blue Eagles, timu ya asilikali akupolisi apolisi makamaka ku area 30 kulilongwe. Now tioneno apa detailed results kuti kodi sabata imeneyi zinali bwanji fati nawonso ma detailed results. Now detailed results, Wanderers kulepherana ndi timu ya Ekaya 1-1 inachita kuchokera kumbuyo. Silver Strikers kulepherana ndi timu ya Silver 1-1, Silver inachita kuchokera kumbuyo. Kubwera Masters kugonja 3-1 pakwao ndi timu ya Clark SC. Bullets kupambana late winner ndi KB. Moyale nayonso yalya mwa anyamata aluwana
ndi mmene zayendera Red Lions kugonjetsa timu ya Chitipa, ndi mmene zinalili kumapeto a sabatayi. Tiyambirire ndi masewero a Lilongwe Derby, Silver Strikers ndi Sivo. Unalandira motani? Masewero amenewa I think before isanasewere game imene timakamba zoti Lilongwe Derby inakhanga kuti inatha mphamvu potengera ndikuti imakhala one sided affair. Ndeti tinaona itabwera masewero amene wa Saturday pa Sivo Stadium, Sivo Service ndi Silver atasewera masewero amene atayamba kusewera masewero amene zinaonekabe kuti mphamvu zawo Sivo utandione inakhanga yatani yakuzumukawo inakhanga yakonzekerabe pang'ono kudaiza ndi Silver Strikers chifukwa ndi imene inali ndi upper hand kwambiri in terms of ball possession ndi chances creation pa game ane. Ndeti nazaona Sivo ikusogola masewero amenewa Russia's Banda amene sanakaso man of the match game ane captain wawo. Tinazaona Silver Strikers second half ikubweza ndithu cha katikati mwa masewero amenewa kukhala kufananisa mphamvu 1-1. Nde titabe kunena kuti it was a balanced affair. It was a fair result for both sides. Chabwino, Chipala seems to be on song. He has been scoring week in, week out. Bwezi la chigoli chimene Silver Strikers inachifuna kwambiri. Tinagamba Sabata yatha mpamwe mwamiri Lilongwe Derby inatha. This tells us kunena kuti zimene timakamba Sabata imene yapitayi kuti the past 2 seasons Silver yakhali kungopambana ndekuti Silver tsopano yabwera kudzaona kuti ifeyo sitingangokhala akunchira each and every time. Tabwera ndipo tifuna kutsogola, tifuna kuonetsa, tifuna kupikisana ndi Silver Strikers mpaka na masewero kuthera 1-1. Tikhoza kuyamikira Silver kuti Silver yabwera. Silver I think game imene yangolimbikira kuti potengera malizasa amene inali nawo Silver pakati pa chifukwa inakhala masewero okwana atatu ndipo osapambana. Nde masewero amene akanagonja kuti sizikanaoneka bwino kumbali ya Abbas Magawa ndi backroom staff yake. Nde anayesera kuti anyamata anayesera kuwauza kuti anyamata chonde iyoka tesana kuti tipambane kapena tifananise mphamvu. Komano amene masewero nawo ndikuti andachambakala anzawo am Capital City anafananisa mphamvu kukhala 1-1. Chabwino tibwere ku timu ya Mighty Wanderers. Mighty Wanderers idavutika kwambiri ndi timu ya Ekaya loweruka mpaka na kumagonja mpaka na chama 90 minutes zikuoneka kuti palibepo. Mnthawi yonjezera pa 92 minutes ndi pamene Wanderers imapeza chigoli chokela pa Nyamata Promise Kamwendo cha mutu kuti masewero amenewo athere 1-1. Ungalungisira motani masewero a Ekaya ndi Wanderers? Wanderers masewero amene ajanala kuvuta kwambiri. Probably it was a game of the week. Munaso chiyambire ni FDH Premiership chaka chinocho ngati kwa ine naona masewero osangasa antengo patala anala amene ajawa Mighty Wanderers komanso Ekaya anali masewero ovuta kwambiri. Naona Ekaya from the first whistle ikupanga dominate the whole first half kuitamangisa timu ya Mighty Wanderers. Tinaona ikupanga create machaso almost okwana machaso okwana 7 mu gawo loyamba lokha. Komabe anyamata kusogola ngala ina Blessings Malinda ndi azizawo ina Allen Chana sana gusa nchito kuti wina mepata imene tinazaona bija kumapeto peto munthayo yenene malizana ya kumapeto ya first half. Tinaona anyamata Blessings Malinda atamenya mpira woyamba unamisa chitsulo kachuta andabwera sonkati momwe kuzanyesa chigolime kuti Ekaya kusogola 1-0. Second half Mighty Wanderers ina zasinda. Of course inasinda the first half yemweyo komabe sizimaoneka bwino. Inazaonjezera masam anyamata ina kusintha pamene mombo kuti awonjezere mphamvu kumeneko. Zinaoneka be Wanderers pang'ono ndi pang'ono inayamba kupanikiza anyamata amene wa Ekaya. So anyamata Ekaya anaona kuti anayamba kutopa. Tinazaona so late substitution ya Malinda kuntulusa kulosa mwana wa Mnyenyembe amene sanango mangotaya mpira ulosa amene anamanja yeye amango wononga yeti akanatha kupanga munayitulaze kusogola timene ya Ekaya. Komabe tinaona be Wanderers ikubwera mu 90 minutes plus kugonyesa chigoli chimene ndi mutu kuti ifananise mphamvu kuti ichokepo ndi point ndi nzanga. Anavomera mphunzitsi wa timu ya Ekaya Enos Chatama kuti analakwitsa kutulusa Blessings Malinda ndikuya Mnyenyembe chifukwa Mnyenyembe analephera kuchita zimene anamuuza. Mwina ndi nkhani ina imene inapangitsa kuti Wanderers ipeze chigoli kapena Ekaya ilephere kutenga 3 points pa masewero. Tinganene kuti mbali zonse zinathandizira chifukwa mukamona Malinda kuchanda amene amapangisa kuti timu ija ye timu ya Mighty Wanderers kuyambira pakati ndi defense isamayende kwambiri. Ndi ataponya achina na hipaja ndikuntulusa
kumbali ekha kuntu sa Blessing Malinda inakhanga liyapezana danga kuti kulibe sa amene angati pase mpishipiti kumbuyo kuno amene amaopsa uja wa antulusa tiye nawoni amene watapanikize ndi zinaperekabe kuti zinaperekabe impact kumbali ya ekhaya kutuluka kwa Malinda chifukwa ndi amene amaonekesa amapereka mpata kumana nyembe mwana uja sana athandize kwambiri chifukwa mipira yake mose kanayi konse anali yekha khupi ndi golo kumano sanathugwisa ntchito bwinobwino. Chabwino mukuonera program ya nkhani za masewero Sports Arena kuchokera kuno kuti TV. Ine langa dzina ndi coach player Peter Forte Nkonzi komanso mulutsi wa program imeneyi. Nkhani ina yayikulu yachitika pa bwalo la Sivo mu mzinda wa Lilongwe la Mulungu. Timu ya KB kumana ndi timu ya Bullets inali yoyambirira kupeza chigoli pa 8 minutes mu gawo loyamba la masewero amene wakupira manyamata Ephraim Kondowe, ndipo timu ya KB inabweza kupira manyamata Olson Kanjira amene anachokera pa bench kuzakipichitsa kuti masewero amene akhale 1-1 kutatsala mphindi za kumapetopeto. The last 5 minutes or so inapezeka kuti Bullets ili ni mwayi umene otseka kumbuyo na Madzunda anapereka mpira ndi mutu kumpatsa goloboy wake Hastings Banda mpira kuti augwire unamulowa mphechepeche amafuna awimitse ndi mwendo mpaka na mpira mpechepeche potembenuka thupi kumauthamangira mpira kuti mwina ndikaupeze mpaka kuuthamangira mpaka mpira kukalowa mukonde 2-1 Bullets yapeza chipambano pomwepo kupeza 3 points pa timu imene ya KB imene ili ku bottom 3 padakali pano ili panchira penipeni pa bottom 3 kumene sikuchita bwino kwambiri kumunsi kwenikweni timu imene ya KB. Ndipo Bullets zawathandiza kuchoka pa mapoint 10 amene anali nawo kufika pa mapoint 13 kuti ifikenso pa namba 4 pa makwerero a FDH Bank Premiership. Bullets however sinali timu yabwino kwambiri makamaka mgawo lachiwiri chifukwa atangomwetsa chigoli anayamba kuiza kuti amaliza audio first half anapanga pika anyamata a KB mpaka na gawo lachiwiri anyamata a KB anali pamwamba kwambiri kupeza chigoli kuipanikiza Bullets kenako mwayi chigoli nditu cha mulungu wawo wakumpira wa Bullets nkupeza chigoli chimenecho. Anali masewero amene wina aliyense sadayembekezere kuti zifika pa 2-1 Bullets kutenga 3 points. Yeah, tikaona masewero amene ajamene analili second half Bullets yavutikadi kwambiri chifukwa second half KB ndimene mabwera ndi mpira kwambiri mutakuona isanabweze timu imene ya KB imaoneka kuti inamaliza bwino mu gawo loyamba ndi second half inapitiriza pomwepo inapitiriza kuthamangisa timu imene ya Bullets mpaka zinapezeka kuti Bullets makamaka KB kubweza chigoli chimenechi kuzera mwa Olson Kanjira kumapetopeto nthawi imene anthu amaona kuti mwina make masewero amene afanana mphamvu tinazaona panachita defending lapse Hope na Mazunda ndi goalkeeper wake goalkeeper anali atalowa mkati head yamuhedera pafupi ndipo mwanali yeyo mpira sanatha kupeza bwino mpira kanatibeka kampira beka mphamvu pang'ono komabe yeye ndi ulesi botemenuka chifukwa mwina botemenuka sinatha kuti mwina maka kanatha kupeza mpira moja mwasangasanga mwina maka zindikira kuti akawisa mpira moja kunali kuthamangira kudusa goal line mpana goal line nadusa yeyo sono kuzuza anapezeka nawo sali nkali mwa goal muno Bullets kupambana chigoli chongo abasa kuti sana ikire boy for ile so kumakungu kwa kaka kuti anakupanga pressure ma strikers awo kuti timaka amene abweze mpira kumbuyo. Chabwino mwina masewero awa ndi oyamba wa mphunzitsi Wilson Nyirenda wa timu ya FCB Nyasa Big Bullets taona akupeza 3 points movutikira kwambiri koma kumbali ya Bullets akuonekabe anyamata otopa akuonekabe matupi awo onena kuti akuvomereza nsanga kugonja kapena kutopa pa masewero ndi anyamata amene akutsogolwa kupitilirabe kuphonya mgwirizano wapakati pa anyamata otseka kumbuyo apakati ndi kutsogolo palibe a team that is very very disjointed. Ali ni ntchito yotani yokuti achite Wilson Nyirenda? Yeyoja I think masewero oyamba ataonera masewero oyamba ndi ekhaya anazabwera pa press conference kuzana kuti he needs 4 key players kuti apange strength of the squad so anaona timu ija kuti ndiyo topa ikukhanga kuti siku maira zangapo ndi kusokonekera ndeti naona bezolobe anayosabe line up imene anayambisa kuika kumbuyo cha nyama line chiumi yakomaso molegeni kumbali kwa amene anatenga mato match pa game imene ya KB ana yesa kuti amuna maka athandize mu wing back koma kusogolobe kuzukhanga zizovuta
Gaston Podo ndi maplayer ena ngala ina kondowe ngakhala nachinya koma bizikuonera ku front of goals zikwavuta kuti apeze chigoli kuti aboleze kuti azipeza zigoli zambiri chifukwa mukaona Bullets nthawi zambiri pano ikumakhala first half ikumasala bwino kwambiri imaweza machaso ochuluka kwambiri komano kupanga kuti apange convert machaso into goals zokanika zimene zozo mwana akambuza chigoli chimodzi nkumweza chigoli mechi zomakhala bwa zathera pompo like enough kumatala Sabata naona akupambana kuzera mwa era imene anachita defense ya KP ndeti tabe konera Bullets panopa mena nakambita Wilson Nyenda kuti afunika be key players apapa anguvumeza kuti agude ndi anyamata umwe ali akadana panopa chifukwa kuti akatenga zota adikire kuti nsikwasegwide ndikalekale almost 8 games kuti ite achite chani kuti mwina ziyambe kuyenda Wetson chifukwa confidence ikuoneka kuti yathawa kwambiri wa kumbali ya FCB Nyasa Big Bullets apapa chimanga achita angwali big sanya mara omwe amene ali nawo komano zikumanga ngale kuti in terms of fielding players zikumakhala players kusokonekera moneke game yake bija ama inafika mponi pa inaongani lungu chananga kumbe kumesanga number 8 zomwe zinazovuta kwambiri kuti usamo ko master yamene amoneka leta amalibisa pakati pa gosa yango singo kumwika ngati DM komaso kuzayika songa de ulungu amene kuti amenye songa ayalamulire pakati pa zinaoneka zinavutabe pakati pa kuti apange control midfield meje swali yango singo pana basakusera masera kwambiri unlike po master amene anantulusa amene amoneka lera analimba kutoka kwa iyeyo zinapeka danga kuti miyake mbi kuti ipange dominate pa center back ndi ali ndi ntchito komanso ndikuti akumene aonesa kuti in terms of fielding of players aonesa kuti uyamasera panamba chani so anyamata amene wankhala nawo kwa 2 weeks panopa ndi as the time going muna ndikufika kuti akhala nawo kuti anyway ndi mmene zatera kulilongwe la mulungu lapitali Bullets kumaliza pa number 4 pakutha pa tsiku la mulungu madzulo atapeza 3 points kuti afike pana 13 points kumbuyo kwa timu ya Wanderers Silver amene ali nima 14 points koma ndi Blue Eagles imene yatsogola ndi 16 points pakutha pa masewero 7 mu week 7 atagonjetsa timu ya Karonga 3-2 masewero amenewo anali pa bwalo la area 30 kuna nkhaka kulikulu kwa apolisi ku Lilongwe. Kuchoka pamenepa bwanji tipiteko kupumulira kena kuti kabwera ndi kuti ndi World Cup football FIFA World Cup ku United States of America, Canada komanso Mexico. Matimu akuno ku Africa 10 amene apita ku FIFA World Cup ku Canada, Mexico ndi United States of America. Palibepo pakutha pa masewero awiri timu imene yapeza ma point okwana 6 kuti ayipange qualify ngakhale kwatsala masewero amodzi amgulu. South Africa zikuwavuta adagonja masewero yamba masewero achiwiri kufanitsa mphamvu ali ndi 1 point. Timu ya Senegal chimodzimodzi alipera kupeza 6 points. Ivory Coast ili ndi 3 points idakanika kupeza ma point 6 itagonja ndi Germany imatsogola bwinobwino ndi Germany koma sizinaende bwinobwino. Morocco idapanga draw masewero yamba kupezano chipambano ndithu nayonso ikuoneka kuti idakali mu contention. Nayonso DRC madraw idapangisa madraw ndi timu ya Portugal. Zikuoneka kuti Tunisia idakwapulidwa masewero oyamba ndi timu ya Sweden mpaka na zigoli zokwana 5 sizinaende choncho maiko onse matimu amene achoka kuno ku Africa palibe amene opanga qualify. However pa matimu onse 48 amene ali kumeneko padakali pano after ndime yachiwiri ya masewero achiwiri tikuzotsimikiza kunena kuti United States of America the hosts, Germany nayonso komanso kuphatikizapo timu ya Mexico the hosts yayi zawo zikuenda ali ndi 6 points apanga qualify kupita mu round of 32 padakali pano. Francis Sparta wailandira bwanji nkhani ya performance ya African teams at the FIFA World Cup komanso performance ya ma hosts ngati United States of America ndi Mexico kuphatikizapo Germany imene ikuoneka kuti nayonso ngakhale mpira sukuseredwa ku Germany koma apeza kale ma point okwana asanu ndi imodzi 6. Tiyambe ndi performance ya ma timu amene African teams. We've got Egypt, Ivory Coast, Ghana, Cape Verde, South Africa, Tunisia, Democratic Republic of Congo. Tiyambe ndi amene
tikaona ndi imene zikuendera kuwatuka kumeneko in terms of African teams zikuonekabe kuti zikukomerabe anzathu aku West Africa komanso North Africa kupatula kunofika muna manasi ana Tunisia amene akuonekabe kuti amene kwakulidwa kwakuti 4 5 chanchani kumene zikuonekana amene zasoonekera komano anzathu ngati ina Morocco amene amene akuoneka kuti alimba chifu. Morocco first game ndi Brazil 1-1. Second game ndi Scotland apambana ndi Scotland. So they have 4 points. Nyamala ndi mmoja Saibali kwa BSV wavuta kwambiri akugosa goli zovuta kwambiri ndamene akuilanga akuthamangisa kwambiri azungu mene komanso anyamala amene ku Brazil. So Morocco giving Africa hope 4 points. They're on the verge of qualifying. If you can only attain a point, masera omalizira, they're good to go. They are good to go. Amene akuoneka so they are likely azawina azabambana samene. So akuoneka Morocco balapa yamanga ya last game ya okusera ndi is it Saudi Arabia? Last game. All right. Mwina tipite ku Senegal South Africa performance ikuoneka motani komanso Ivory Coast. Senegal kayona masera oyamba inakugonja ndi France 31 chabwino ababa masera wachiwiri sanasewere podi kuli masera ambiri mbiri umene akusira kuti akudikira masera wachiwiri Ghana naso chimodzimodzi inapambana ndi Panama 1-0 kudikiraso nawo sasewere masera achiwiri ndeti tikumiza kuti masera amene waina Ghana amene second game yawo munachita bwino kuti nawo sabeze akhale ndi chance yopanga qualify mu round of 32 komano South Africa ndi amene wandeza kutirata amene wandeza First Africa so far have played 2 games. Yes. Ali ndi 1 point. Yes. Likely it's a must win ndi Marcelo Maliza. I think they are playing Korea. Marcelo Maliza. It's a must win game for South Africa. Can they win against Korea? Korea nayo is a must win kwa hiyo kuti apange qualify. Kwa Mexico inapanga. My own South Africa ali pamodzi. Nde wala kwa South Korea inapambana masero yamba ndi Scotland. Ikuoneka bele kuti ndi timu yolimba kwambiri kuelekeza ndi South Africa. South Africa yo panapa imakanga ni gwede in terms of defense sili bwino kuyambira pakati nde iwo azangubwera ngati flat out basi tafakale kuti muna tisokonizo nakasatanga kuti. How about Cape Verde, Democratic Republic of Congo? Cape Verde kamene kaendeka kudabwisa kwambiri. Chwa panapa so far kandi 2 points kali pa number 3 mgulu mwa mulibe amene ali ndi 3 points kapena 4 points osale pa 2 ndeka libe ni chance yoti katopanga qualify. Chwa last game ya also akwemikiza kuti muna lasala ndi if not Saudi Arabia ngati New Zealand ndikuti akumena masala amene azachilimika kuti azapambane masala amene ndi timu imene matimu amene akuipanga ndaleti komano ndi timu yoti kuzizimusa kwambiri. Chabwino tikambepo za Democratic Republic of Congo anasewera bwino kwambiri ndi Portugal. Ndipo anthu ambiri sanayembekezere anayipanga hold Portugal bwino mpaka na idalephera kutenga 3 points pa DRC. Kodi tikhoza kunena pano kuti tili ndi chiyembekezo kuti timu imene ya DRC ikhoza panga qualify? Ile ndi mwayi oti tikapanga qualify. Chwa tikaona ndi imene ina performance inayika ndi Portugal inali performance yapamba kwambiri ali sanayembekezere mpana pano kugochoko asiyako mpungo kukangana mwe Ronaldo makudati akumapasira mpira yekha chani wondamira kupangisa timu sa Bruno Fernandes sambaleka mpira kwa Ronaldo ndanyamala so ina konseka umene akulankula kwambiri anyamala kumutafunira amene Ronaldo kuti amene I think second game musiye banya tisore ife anatukaruka aone kuti tipanga bwanji. Okay, chabwino. Mwinano tikambe ndikumaliza program ine nkhani yokuza Mexico imene padakali pano pakakale qualify, United States of America panga qualify, komanso Germany yapanga kale qualify. Matimu amene akuoneka le ma host nation Mexico komanso USA mu group mawo I think anaswera masera ophekera ku pang'ono poyerekeza ndi muna ma group enawo. Chwa kuna masera akumapambana ndizo zambiri. Mexico so inapambana 1-0 second game yawo kugwenyesa amene South Korea kumapetopeto zimene zamakisala ipange silu seto mu round of 32 malo amenewa ndizo tikuoneka kuti matimu amene muna ku round of 32 kumeneku ndi umene tingaone kubwinobwino mphamvu zawo zobwino sha kumanaso ndi matimu ena amene achita kusobwino magrupu ena tikaonanso German nayenso kuona kuti yamba bwino kwambiri. First game inapambana ndi Kalakawa kakuti kumeneko kalimu kena kaka chitupukena kake 7-0. Second game anapambana ndipo kosi 2-1
kumapetapeta nyamata unda kuchokera panja game ine Ivory Coast inali chance machances onse kuti ikanatha kupanga equalize game ine njira kumano nyamata anga Pepe ndi azake sana kupanga control in terms of front of goal. Thank you so much. That's Francis Sparta. Thank you so much for joining us in the program, and this is Sports Arena. Dzina langa ndi Peter 40 tafika pa mtsezero pa program ine yankhani za masewero. Mudzakhale pomwepo sabata yomwe ino lachisanu ngati chauta atatisunga ndi moyo ndi kuti tizakupatsani program ina yotsatira. Kuchokera kwa ine ndikuti pitirizani kumvera kapenanso kuonera ma program otsatira. Bye bye.